Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 12 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Zibáre accem badamma hoiyóre ceña gorí táikke manúice híbar sáñdder ki obosta duniyair. NUG CRPH zibá hoór, ibáre Bormaye accem badamma hóraf part, hóraf manúic ókkolór hóraf part buli hoiyóre, mani kúla sát sáñte boyan gorí raikké. E part híbare Rohingya koume zeçé zaga sáf asé, héçe sáñt nái. Kessú zara niki dola gorottú mager. Duniyair mazé diyán gór, houwán diyán, ekkán hala gór, ekkán dola gór. Dola gorottú magilé ítara zaá de, taá fa de. Hala gorottú magilé duniyaittú fa, akérotottú fa. Yián óiye de hala gór añára así de Allar mazé, Allaye ziyán diyé yián. Dola gór óiye de bondaye ziyán banaiyé, Amerikar mazé White House hoódde yián. Halagan ziyán Héram Córif. Tóile dola gorottú magoinna zara asé, hodún asé, hámaka bekkín no, hodún asé dola gorottú magoinna. E dola gorottú magoinna asé de ítara duniyait kiccú faibo de, akérotolla bol kiccú táibo de yián biccác nái. Tuñí zedún ebadot goríba, goró goi fúañti cirik goijjó de óile nái. Tuáñre tuñí saf bazu findí, saf thoula fem findí, bekkún goríyore mumikká zaor fán lagor, lekin tuñí haiya haiya cirik goijjó. Boni adamottú cirik ó, touba gora foré de. Lekin cirik yián endilla no ówa foré, ziyánor mazé niki maf ó no goré. Étalla yíanoré gom gorí buzíbolla buliyóre kucíc gora foré. Tóile cis yíanoré, tóile zará yíanottú magedde hítarallá muckil ódde. Añáralla no, alhamdulillah, añára no magir. Aró beci maincé no magedde asé. Tóile hoódde ki NUG, NUG zibá sorkar asé, eppaiya ítararé guñça Borma sorkare giya gorí raikké, thíki thíki maredde taráre, taráreó marer, taráreó marer. Hotór ekkán fozzat baziri, Rohingya koume héçe zaiyóre sáñt dergói. Sáñt dergói en hoódde híine bolazuri théliyoré dergói de. Ítararé honikiyé honó kobul gorédde héen noó ya. Taráre honikiyé kobul gorédde honó héen noó. Tóile e halotor uore Boumu Zomin Thungo hoódde, hóde aññí hítararé accem badamma hoiyóre ceña gorí raikkí. Añárar militarir torfottí, Borma sorkaror torfottí, NUG re, CRPH re, accem ba ókkol, hóraf ókkol, hóraf goróiya ókkol, decór dase faida no saá de manúic ókkol buli añára ceña gorí raikkí. Ar dusra hotá hoódde ki, ítarar zoriya tarár gán hál no óibo. Añára hoçé baziyóre aró 10 bosóror tolat zargói, 20 bosóror tolat zargói, cis yían bafa beci kothin ór. Dusra sualor mazé hoódde ki, Insin Thong hoódde yíanor mazé Insin ziyán ziyól asé, ziyólor mazé beci manúicoré dase duk dedde asé, theng bañda, dizon dizon beci thait gorí gorí bañdiyóre duk der. Ar dase ziyólor bútore maiyafuain ókkolóre burai gorér en hoóra, ziyólor bútore maiyafuain ókkolóre burai gorédde yíanor hóbor ókkol faa zar en hoór. Toi maiyafuain ókkolóre burai gorédde yían hóbor faa zar hoódde BBC hoódde, ói BBC r hotá. Tóile yíanottú ekkán hotá, last uggúa 30 zon korib, 30-35 zon uggúa Rohingya manúic maiyafuain morotfuain dóijje diya, aró te beci asé. Aró te eçe giyói de ottódde, eçe 300-400, 500 foijjonto maiyafuain de, ziyólor mazé fori roiyé de beci asé maiyafuain morotfuain Rohingya. Toi akérote dóijje de ínoré eri di félaiye en hoór. Toi eçe saitó giyé de hítara yó, Eri dibar agottú uggúa tará sai tui giyé maincé. Kessú musolman ókkole sai tui giyé de asé ziyólor mazé. Toi hítara bekkín hamel de yián sóiyi. Beci issá, beci issá, 3 maicca, 4 maicca, 5 maicca, héndilla. Macállah. Natiyain zará niki di feçáiyo, natiyain borkot faiyó. Toi uggúa lafot tái, uggúa nati faiyó, zerfua di feçáiyo de zamair eçe, zerfua zamair eçe no foóñse, nati loi górot aigiyói. Toi zará di feçáiyo, ítara lafot asó, aró di feçó, kessú táile. Kiyá añáráttu musolmane no kular, Mogóttu aníyore musolman bana forer, ei hísabor uore eri. Iín kúci e dódde, iínor mazé ítararé zulúm goijjé en hoilé híba zulúm no óibo. Yián bor biccác gorá no za. Kiyá kúci e dódde, tuli dódde Mogór eçe, toi Mogé zai mone héen goijjé, mami, mamu, tor zerfua de añí Malaysia foóñsai diyum, moigga yián hoiyé tui biccác goijjó, diyé zerfua Malaysia foóñsai no de, nati loiyóre uza górot foóñsai diyé. Toi musolman ziín asé, iínoré zottór mazé goijjé, hítara ya nati uggúa uggúa loi górot foóñsai, zar zar fua loi tete. Feçor mazé deri duniyait de óibo, kessú zaibo, kessú táibo. Toi ar baki Bormáre no goríbo de yiánoré honó biccác ki? Musolman hísabe bec goijjé, hoddé age hítara keppa mari teppa mari soli zaigói faittó. Ehón honó yián gorí soli zai no fare kiyólla? Bormáttu uggúa gairot aigiyói de ki tui añár koumoré maror, toré ká añí bolazuri dase tolloi ká fúppak goittám. Kiyá beggúnor bútore azadi góli giyói, en hoitó saidde. Azadi góli zettót giyói, tui zettót añár koumoré maror, añí ká tolloi fúppak goittám, añí tolloi fúppak no goríyum, en hoiyóre beçiyain uddá sir ói giyói, Bormár fulic militarittí. Beçiyain sir ói giyói. Toi ítara ehón fáfa. Uggúa dóri faille iín beggúnore berai surai dóri ore há. Toi en hoilé eilla ottót mazé zodi Rohingya noujuwan dase decór basá basá, decót mazé órot no diyóre bidecót di feladde, kiyólla bidec ekka forward, saf sutura, en hoiyóre decór mazé házaro maincé saiyé de, cót cót maincé no dóa, ailla zaillar fuaindóre fuain dibo, zer fuain dibo ne en hoiyóre. Toi héndilla maiyafuain zodi lofat dóile ítara de hámaká ala atta maribói. Toi yíanoré kucíc gorí ore no di feçai faille gom óibo. Baki yó yían hoitó saidde ki ítara Mog ókkole azadi buzíyore, militari loiyóre, fulic loiyóre, hátil sira gorí felaiyé. Mane, bis loile, uggúa hóra maiyafua uddá, yían buzár de ki hóde añára zodi bis loi, hal loiyum de, hal loibolla báfer de, hóde PDF, CDF zibá CRPH or komiti zará asé, PDF, CDF, hóde iín añárar koum. Añára ikká gorí no faille, ikká gorí no faille, tarare óile kúci gorí, en hoiyóre hítara ikká sir ói giyói ba. Kiyá? Zará niki koum basaibólla jabbari ham ókkol goré, bonduk dóre de asé. Koum basaibólla, dec basaibólla jabbar ham ókkol goré de asé. Hítarattú bis loi raibólla bekkúne kucíc goré. Kiyá? Tattú neelile hín jabbar manúic ókkol. Accá, Hasim sáfor fuain só na, Raza Hasim sáfor fuain, zeçé giyé eçé Hasim, Hasim, macállah. Tojurubattú hoiddé no, saáiyoré hoiddé. Toi yíaiyó endilla de asé, zar koumottú tar hásorot goli giyé, hóde añára kiyólla tuáñra añárar koumoré, Borma koumor militari ziín asé iíne, Borma koumoré, Mog koumoré, folnaré, dozonor fottí koumoré, zar zar koumoré tete marer. Tuáñrare kiyólla añára summana, nizor gagan nac gorí felaitám. Tóile zaiyóre ki gorí goi? Hóde nizor koumor jabbar ziín, koum basaibálla, dec basaibálla goillé, iínoré óile bis gorí goi. En hoó. Einla uggúa báfe. Hásorot eri, kiyólla hásorot goré de? Jabbar manúic iínoré ape goré de, bol goré de. Abar billahi, Allar mazé añára kinoré de uggúa neká goillé foijjonto, tui e tuáke neká goijjós en hoó. Kende? Tui e tuáke neká goijjós? Ebbe córiyotor háramor dóil goríyore hotá yían tulí di. Kiyá? Dilor bútore ekkán azad ciz asé de yían nái de. Gulam, NUG r gulam ói boi táke. Foila Bormar military gulam accíl, baade NLD party r gulam accíl, Mogor gulam óil, yá NUG r gulam ói boi ri. Dakile zar, zaite hoile zar goi. Tóile yar baade hoódde ki manúic 18 zon dóri felaiyé, hoódde yían to bou zomon dóri fusár goijjé, ar tepru no goré ite. Hoódde óine no, añárattú gom gorí saá foribó, saái baade añára hoi fari. Inde lekin uitará PDF ola, CDF ola ókkole ki gorér, inore 18 zon manúic dahár. Bou zomon dóri hoódde kissú maincé añárattú duk faiyé, en hoór. Kissú maincé duk faiyé hoódde yían sai, Yián hoitó sar, kissú manúic hozon yián báñgiyore no, hoto kissú maincé duk faiyé. Yián óilde aziyar hotá ar yián. Baki incáallah sammotte aró behétor point ókkol onora ezzonor ezzone share gorí diyo, dicár óibo. Kiyólla WhatsApp or mazé load gorí donottú baró, WhatsApp ottú fúnile honó accú miccí faida nái. Kiyólla yián support ot no aiyé. Cés yián honó support ot no aiyé. Duniyai no saá yiánore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.